por el tornado, mira. Ya se llevó unas luces por allá. No sé si lo vieron. Yo creo que ya va por allá por el Walmart. Le vamos a dar a ver qué pasa. Tornado. Hay que darle antes de que... Además que ya pasó ahí por la casa. Ahorita lo checan. Mira, se refugian en los puentes. Mira lo que le hizo a ese carro. Miren los árboles. Mira. Mira ese árbol de allá. Lo quebró totalmente ahí. Pasó por aquí por el Home Depot. Mira, qué bueno que todavía no pasaba yo. Mira el árbol ahí.